Hai kawanan dangsanak sabarataan, batamuan pulang di channel Banjar Alkisah. Sakali ini kita pacang mangisahakan kisah legenda atau carita rakyat Datu Pintit. Kisah carita rakyat ngini nang ditulis oleh Muhammad Fitriadi. Alkisah pada jaman dahulu atawa bahari ada kampung nang andaknya di ujut banua, di hulu batang banyu, bangaran Kampung Wayau. Di situ ada urang nang bangaran Datu Pintit. Datu Pintit ni disambat tuha kada, disambat anum kada jua. Umurnya kikira tu 40-an tahun. Sidin urangnya baik, katuju batutulung. Lamunnya ada urang nang kasusahan, hancap sidin manulungi. Nang kaya urang-urang jua, sidin bakabun di tangah hutan. Taga isi kabun sidin malalain pada nang lain. Lamunnya nang lain bakabun tiwadak, langsat, kapul, atawa ramania, sidin batanam jagung wara. Hari tu pas subuh Arba, hayam sudah rami batingkuuk. Hari masih kadap, bulan salau-salau, taga Datu Pintit sudah bangun, manjumput parang bungkul lawan cangkul handak turun ka kabun. Lamunnya lambat tulak, bisa tadahulu nang babatis ampat atawa nang panjang buntut mahabisakan jagungku, ujar Datu Pintit dalam hati. Tulak ai Datu Pintit ka kabun, masuk hutan, kaluar hutan, naik gunung, turun gunung. Kada karasaan, sampai sidin ka rarumpuk di tangah kabun. Pas sidin sampai, hari sudah tarang. Balalu ai sidin basiang rumput, mambarasihi jagung nang daunnya pinda layu, karing atawa matian. Sahari, 2 hari, 3 hari, saminggu, 2 minggu, 3 minggu, pinda baik haja kabun Datu Pintit. Kadada satua nang maudak atawa marusak. Lamunnya nang kaya ini, bisa banyak banar kaina hasilnya. Kawa aku batutukar sarabanya, ujar Datu Pintit. Datu Pintit ni tamasuk manusia nang katuju puas badahulu sabaluman malihat hasilnya. Pas hari Sanayan, minggu kaampat, tulak pulang sidin ka kabun. Sampai di kabun, sidin liwar takajut. Langsung tadikir malihat banyak jagung nang rusak. "Siapa satua nang maudak jagungku ni?" ujar Datu Pintit liwar garigitan. Nang babatis ampat asa mustahil. Rapun jagungnya kada tabulangkir. Nang panjang buntut mustahil bangat. Jagungnya kadada bakas kana lincai. Lamunnya satua nang kadua tu nang maudaknya, habisam tabulangkir. Lunau di lincainya. Pindanya ni lain gawian satua nang badua tu, ujar Datu Pintit. Lamun nang kaya ini, isuk handak kuhintipakan, ujarnya pulang dalam hati. Isuknya, Datu Pintit tulak ka kabun mambawa sanapang angin. Sampai di kabun, sidin basintup di higa balanai, higa lolongkang. Sampai tangah hari, nang panjang buntut kada talihat saikung-ikung. Nang ada urang banarai lalu babaju buruk. Pindanya urang tu handak ka hutan. "Oi Datu, umpat lalu lah," ujar urang tu sambil lalu. "Lalu ha, kadada nang manangati jua," sahut Datu Pintit. Lawas kalawasan, matahari mulai maniruk. Datu Pintit handak bulik, taga sidin bakuliling kabun dahulu. Handak mamutiki jagung anum nang buahnya rahat mamanisannya lamunnya dijarang. Pas di tatangah kabun, sidin liwar takajut. "Nah, satua mana pulang nah mambantas jagungku ni?" Sampai nang kapitung hari, Datu Pintit bamula curiga lawan urang nang rahat bapadah umpat lalu di kabun wayah tangah hari ngintu. Marganya limbah urang tu lalu, musti jagung sidin hilangan, rusakan. Limbah tu dihintipakan Datu Pintit ai urang tu wayah lalu. "Oi Datu, umpat lalu lah," kadangaran suara urang tu bapadah. "Nah, ujar Datu Pintit dalam hati. Kada lain lagi, musti ni malingnya. Bagamat sidin bajalan mahintipakan mairingi. Sidin kada handak langsung manangkap urang tu, taga handak tahu ka mana inya bulik. Datu Pintit bagamatan mairingi urang tu di balakangnya. Sakalinya urang tu lain manusia, taga urang gaib, macan jadi-jadian. Lamunnya bubuhannya subalah tu handak ka alam manusia, dipaculnya baju macannya. Lamunnya handak bulik ka alamnya, dipuruknya pulang bajunya. Isuknya Datu Pintit mahintipakan macan jadi-jadian tu pulang, bagamatan mairingi. Parahatan macan jadi-jadian tu mamakani jagung, hancap diambil sidin bajunya. Limbah tuntung makan, marasa kahilangan bajunya, macan jadi-jadian tu liwar abutnya, mancarii bajunya ka hulu ka hilir. Sudah tuhuk mancarii, taga kada taulih jua. Ayungannya macan jadi-jadian tu habis akal, lalu mangaku lawan Datu Pintit, pada inya nang mamakani jagung. Datu, ulun banyak-banyak minta maaf, minta ampun, minta rila. Dudi-dudi ulun kada lagi mamakani jagung pian. Bulikakan baju ulun. Lamun kada babaju tu, ulun kada kawa bulik ka alam ulun, ujar macan jadi-jadian tu mambari maras parak manangis. Nang ngaran Datu Pintit ni urangnya baik. Sidin maapi ai macan jadi-jadian tu. Taga ada syaratnya. Nih baju ikam kubulikakan. Taga dudi-dudi jangan lagi ikam mamakani jagungku. Jangan mahaur anak cucuku lagi kaina. Inggih Datu ai. Mulai wayah ini pian ulun anggap dangsanak. Kita baangkatan dangsanak. Ulun kada lagi mahaur anak cucu pian sampai tujuh turunan. Lamunnya ka hutan, anak cucu pian musti mamakai daun hidup nang disusupakan di higa kuping sakira ulun pinandu lawan juriat pian. Limbah baangkatan dangsanak, Datu Pintit dibawa macan jadi-jadian tu ka alamnya. Nang ngaran alam gaib, satumat ha sampai, sakalinya alam gaib tu sama haja jua lawan alam manusia. Manusia banar ai nang kada kawa malihat alam subalah tu. Limbah tu, kabun jagung Datu Pintit kada suah lagi rusak atawa kamalingan. Sampai wayah ini, urang Kampung Wayau wayah kahutanan musti mangaku bubuhan Datu Pintit jua. Lamunnya kahutanan, juriat Datu Pintit musti maandak daun hidup di higa kupingnya.